Tervist! Minä olen Maria ning tere tulemast tagasi minu kanalile. Seekord on meil midagi väga põnevat teis ootamas. Ma olen siin koos juu tšikkidega! Mina ja Juhu Chikid otsustasime siis teha kollabi. Ma veidi mõtsin, et okei, Juhu Chikid, mini reunion, eks ole, et võiks teha mingit formaati, mida me tegelikult juba oleme võibolla meie Juhu Chikid kanalil teinud. Ja üks mu aegade nagu kõige lemmiku, mida me kanalil, on meie driving video, meie Guess the Chong mukbang moment, eks ole. Me mõtsime, et seda on nagu cool filmide ka, väike vaheldus teile, ei istu oma toas, nagu tavaliselt on ju. Väikene car hang koos meiega. Kuhu ma sõidan üldse? Oh shit. Võtsime nüüd suuna Lasnamäe Mäki poole. Ilmselgelt sellepärast, et kõigepealt, et McDonald's sisse minna. Me lõunat just sõimaga, me teeme väiksed jäätise ja õunapiruka ringid. Ja võibolla friikaid. Võibolla friikaid, kes teab, oh my god, friikaid jäätiskokteeli sees või jäätise sees, see on loki. Ei, see on täiega vaib, Viktoria. Usu mind, ma veenan su ümber. Ja teiseks, sellepärast Lasnamäel, et meil oleks kuugi ikkagi sõita. Kunagi ammuses mukbangis tegin ma Sini ja Lauraga samat asja, aga põhimõtteliselt on kõigil aega 30 sekundit, et teha nagu mini life update, et kõik oleks kursis, kuidas teil nagu läinud on. See ei peasi olema nagu mingi rast kõik kokkuvõtmelist rääkida, mis on mingi viimastel kuudel teinud oled ja värki. No kui ma märtsis USA-st tagasi tulin, siis ma läksin kohe otse, tulin Pärnusse, ehk siis ma ei ela enam Soomes, vaid I'm an Estonian girl now. Oh jah! Ja elan nüüd Pärnusse, elan toimetan seal, kus olin vanamööres, nüüd mul on oma korter saanud valmis. Ehk siis ma tegelikult väga muud ei oska käelda, et Pärnakas ja... Oh my god, politsei. Sul on 10 sekundit olega, vaatame poole. Pärnakas, ma ei oska tegelikult muud öelda. Jah. See on nii suur nagu muutus, et... See ongi su life update. Aeg sai läbi ka nii, et... Viktor, kas tahad ole järgmine? Mhm. Okei, 3, 2, 1... Kommentaar ka, väga lahe life update. Thanks. 3, 2, 1, läks. No viimastel kuudel kõige rohkem minu elust on aega võtnud selja taastusravist, kui aeg teeb fisioterapeut, käin arstide juures igal pool. Siis juuli suur sündmus oli see, et ma käisin kuti ja perega Rootsis paadi reisil, mis oli tole Euroopat ja naaberriik avastada. Ja siis nüüd viimasel augustis käisime kutiga kahekesi Leedus, kus ma polnud ka kunagi, ma ei olnudki Leedus varem kunagi käinud, ehk ma esimest korda avastin seda riiki ja see oli üli tore. Täpselt! Oh my god, kui täpselt! Sa oled reaalselt ka. Ma isegi ei jõudnud kella vaadata, ma olin nii keskendunud. See oli suurepärane. Tundub, et teile on väga tegus suvi olnud Anduga. Vot! Ma ei oska muud moodi kommenteerida. Muud teed vaatajat on huvitavam, sest me juba oleme sest kõigest rääkinud. Meil rääst eile filmi, mis päev pool sellest läks lihtsalt selle peale, et me tegime mingi life update. Jah, me pole nii ammu näinud üks teist, et me oligi täiega. Ma nüüd katsun ka midagi uut teile rääkida, mida nad kuulnud ei ole. Kogu minu elus ja suvi on olnud autokool, autokool ja veel kord autokool. Mu kool oli kõik sidu tunnid teha ära sügiseks, mis saavad mul veel viimane teha. See need saavad mul kohe tehtud ja mul on hea meel, et ma sellega enne sügist ühele poole saan jäävad ka ainult eksamid veel, sest mul hakkab viimane aasta gümnaasiumis ja vähemalt esimest poolt ma tahaks nagu stressivabalt nautida nii palju kui võimalik ja väga midagi muud ma ei olegi selle kõrvalt jõudnud teha. Olen siin üritanud iga nädal uploadida ja muidu suhteliselt kodus olnud ja sõpradega aega veetnud. Kuidas ma... Kas sul siit nii on kuidagi Pärnusse või Eestisse kolides nagu... Või sa vist muidu olid Tallinnas tegelikult sõitnud küll varem, aga kas on olnud nagu mingid insidente ka või on nagu ümber harjumist või sul oli fain juba? No siin karantiini ajal mul oli Pärnus kogu aeg auto ja seal Pärnus sõitmine on jumala fain. Ta on nii... Noh, seal suhtes pisike koht, et turvaliselt teed. Ma unustasin ära, et sa käisid USA-s ka sõitmas. Sa tuled USA-st Eestisse polegi midagi. See ei pole mitte mingi arusaamine, kuidas nad sõidavad ja mis see nende stiil on, näiteks suuna tuli ja nad ei tea, mis asjas on. Ehk siis sa pead kogu aeg hästi kiirteede peal, kus sul on mingi 4-5 rida kogu aeg on, sest nad sõidavad niimoodi ühest otsast täiesti teise otsa läbi. Ehk sul peavad silmad kogu aeg igal pool olema, aga kui sa sellega ära harjudus juba oskad oodata, siis ta ei ole tegelikult üldse nii hirmus ja õudne. Räägi seda parem pöörda asja, aga see on mingi šoki, kui ma teada sain. USA-s on niimoodi, et ükskõik, kas on punane tuli või mitte, alati võid paremale keerata. Mida ma ei teadnud nagu. Ja ma ka alguses ei teadnud, aga siis ma nägin, et inimesed sõidavad ja ma küsisin oma onult üle, et on mingi hea, parem, ma võid alati minna. Ja siis oli räige nagu
ümberharjutamine. Eestis tulles. Jaa, ma tulin tagasi, siis ma olin mingi keeran, hakkan paremale nagu punasega keeramas. Ma imsan seal kurem, mingi sit, mis sa teed? Aga me siis jätkame hetkel oma teed McDonaldsi poole. Võibolla selleks saaks meil mingi veerand tundi minna, äkki ma üritan näist isutada, mul isu millegi rohkema jaoks juba. Ja siis teeme mini food review ja mukbang momenti. No nii, oleme pull upinud nüüd Lasna Mac. Ma tahtsin võtta kohvi ja siis Viktoria sõbralikult tuletas mulle meelde, et see oleks mu kolmas kohvi täna. Aga samas nagu, näed, ainult McDrive'i kaasaostus on kohvi ainult 90 senti. See on märk universumilt praegu. Ei, päriselt. Nii, sellised nende müügitehnikas, sul ei ole vaja nii plukki. Tere! Esimene arve. Ma teeksin mitu arvet. Esimene arve algab nüüd. Esimeses arves õunakook ja õunaviilud. Õunaviilud, üks jäätis šokolaadikastmega ja see on kõik. Okay. Mis õun see on? Tavaline. Säilitusaine täis ja kilepakendis tavaline õun. See on aine. Opulius kilteles. Jah, täpselt. Tead küll. Proovin nüüd isegi, ma võtan veid jäätist. Ma mõtan veid šokolaadi peale. Ta ei saa väga valesti minna, sest me oleme nagu magused asjad. Üks on värsket ja magus. Oi, on sobivad nii hästi kokku, et tõra sa pead proovima. Ma annan väikse õuna sulle. Nii, palun. Ole avatud meelega. Jaa, ta ei ole nagu midagi eriliselt ei teki, vaata mingit uut maitset, ta on just nagu jäätis. See tekib õuna ja McDonaldsi jäätise kombo maitse. Meil on rohkem, et paljalt õunasse värke. No sul oli võimalus võtta ka uuel. Viimati, kui ma USA-s sõin, see küll suke ei olnud. See on nii kõva ka. Mul tuli praegu mõelda, mul ei maitsed üldsuse. Issand, kui kõva! Wow. Ma oleks pidanud tegema selle pop culture segmendi. Ma ei tea, kas olete Briti Basicust kuulad, kus nad võtavad nagu mingisuguse uudise asja, mis viimase ajal juhtunud on ja kommenteerivad seda ka. Maskis lauli uus maailm. Ja mind ei kutsutud. Istume Da Vinci siin ja mingi. Kas teid kutsuti maskis laule saatesse muidu? Mind ja Vik, nagu no offense Viktorale ega minule, aga mind ja Vikit laulu saatesse. Siis ma olen mingi, mida siin kutsuti? Ja siis nii mingi, ei. Aga ma nii väga tahaks. Kui te vaatate seda video, et keegi teist on maskis laulja fan, ma ei tea, kas neil saab Insta või kuskil oleks pidanud saama kirjutada. Või oled maskis laulja produtsent. Võik kirjutada, reaalselt palun võtti siin sinna saate. Palun järgmine aeg. Ma peagi küsima, äkki keegi juba palt ära või ma ei tea. Jääb aigeks või rasedaks või midagi. Juba järgmiseks hooaeg, vaata no. Ette. Miss Raplama, Ron Nõmm, Lisella. Oh my god! Tägi! Ma ei ole vaatsin see vaakini videot. Ma ei ole vaadanud seda! Ma ei olnud sellest laulust isegi midagi kuulnud, aga... Ma kahjuks õnneks kahjuks olin. Vahepeal oli mu TikTokis ainsad videod, mis mu For You page'il olid, oli üks, mis oli tuhkru account, mida ma vaatsin. Kõik looma videod ja siis olid ainult selle... Kõrdi, mis on eelmise laulu nimi oli? Mitte seda äägi mindagi? See mitte sa laulust, võt selle Siiri. Ainult selle mingi tantsuvideod, see oli kõik, mis mu For You page'il oli, mulle kohti maales. Mingid lapsed teevad neid tantsuvideod. Kogu aeg reaalselt. Ja siis see bridge on mingi aeg, et tule teen siin köögist tuimalt või midagi siukest. See laul ei ole originaal. Mis mõttes? See on tegelikult selle Lele Ponsi laul. Mida? Aga see on nagu eesti keeleseks ümber kirjutatud, ma ei tea, kas need sõnad kirjutus, ma ei ole kuulnud. Aga nad andsid kreditit sellele lagu või? Aga props maksid neile midagi, sest muidu see peas ei ole legaalne, aga kui sa sample'id või nagu teed, siis sa pead maksma mingi või ma ei tea tegelikult, kuidas see toimub, pole muusik. Oh shit, ma vahepeal otsin nüüd YouTube'i kanaleid, kus tegi üks vend nagu pani ülisarnased laulud kõrvale ja siis mingi võrdles neid pani need mingi samasse, mis kord elistiku või asja. Nagu hästi palju on kohtusse kaevatud siuksed laule, aga... Ja kui ülipalju on krediiti kandnud, ma eeldasin, et ta on mingi Wikipedia page'il või kuskil enne, aga... Isella Patrici, Siri Wikipedia page'il. Siin on Miley Cyrus siis selle, et kes seal Call Her Daddy podcast, see on elu 24 aska uudis isegi. Päriselt, jah. Jaa, oli, et Miley Cyrus avaldas, milline oli tema esimene seksuaalne kogemus. Ma ei kohad Call Her Daddy making news in Estonia. Konkreetselt, ma ei ole seda veljud nüüd kuulata, aga tahaks. Teate mis või? Tartus, kas te seda Tartu homoseksuaalseid kassi lugesite selle kohta või? Mida? Mingis kristliku kogukonna aknal käivad homoseksuaalsed kassid, kes mingi teevad oma asju seal ja siis sellest kirjutati märgatud Tartus mingi big text, kuidas see oli mingi, et keegi tulge viige need homoseksuaalsed kassid mine.
Brigitte pole ka midagi dramaatilist, dramaatilist teinud. Ei tea, et selle teema ei ole parem rääkida. Mul juba nii kui nii tuleb kohtukutse. No nii, oleme jõudnud selle video viimasesse segmenti. Kuna me oleme terve päeva filmid, mul on tunne, et see video on kestnud terve igaviku. Aga meie viimaseks segmentiks on ikooniline Guess the Chong Challenge. Throwback kõikidele. Ma isegi ei mäleta, mida ma enda eelmises lasin, aga ma mäletan, Victoria seda ei teadnud. Ja me oleme pidanud kõik tänased lood valima sellised, mida mul on tunne, et nagu enamus inimesed teaksid. Oota, kuidas see nüüd, mis reeglid nüüd olid? Kas me pidime karjuma plaksutama? Kuidas me pidime märku andma, et me teame? Nagu ära kohe ütle, mis asi on, lihtsalt ütle mina. Et siis vaatame, kes üldse enne oli. Jah, kogu point vist nii oligi. Olete valmis, see oli hea valmis, nojah. Abe, ma kardan. Mina! Ima, miks ma plaksu tegin? Aga nagu selline, et suud samal ajal üks plaksutas teine ütles mina. Ma loen 1-2-3 seda korraga. Okei. 1-2-3. Aga reaadne. Aga ma ei mäleta laulani! Oota! All in! Ma teadsin Liina, ma luban, ma tegelikult teadsin. Ta on Ariadne lihtsalt, mitte Liina Ariadne. Ma ütlen Liina, aga kuna... See on see, nagu sõbrana sa ütleksid Liina. Jaa, aga kuna ta on Ariadne, kas ma panin nagu kaks korraga. Okei, kas te olete valmis või? See on väga spetsiifiline algus, kas te olete või te ei tea, eks ole? Shakira! Aga ma ei tea, mis laul! Oota sa, Waka waka! Me sõitsime siia ees Mikkeli mingi... No, mulle sobivad sellised main artistid nagu mingi... Ariana Grande või Shakira. Siis mul tuli meelde, et Waka Waka arrasid selle suve laulu uuesti. Ma oleks pidanud eeldama, et sa seda Waka Waka atlased. Sest Waka Waka on nii hea laul, see on mul lemmik raasud. Me oleme see suvi seda uuesti ja on repeat kuulanud ja mul on nii hea meel Vikki, et sa selle ära arvasid. See on nagu täiega throwback song. Või no mitte täiega, aga nagu on. Oh god. You ready? Ei. Okei, koti. Katy Perry Dark Horse. Jep. On Dark Horse ikka? Jep. Mul ei oleks nii tuld. Ma olen mõtlesin tuttaga. See on sõike mingi sõike throwback pop lugu. See challenge on üli vahva, aga nagu me arvame need uud reigli ja nirutar, et meil isegi pole mingi jamme, mis tega mitte. See on, et me arvame kas kohe ära või me kuulame lõpuni ja me ei tea lihtsalt. Jaa, või vahele nii, et sa pead selle loo nagu nimeks kuulema ära nagu mingi refrääni, nii et sa kuuled mingi põhifraasid ja mul poleks muidu, ma oleks pidanud all inni laulma sinna maani oma peas hästi ruttu. Ja siis mul oleks meeldanud. Aga see oligi meie sellekordse driving video viimane segment. Ma väga loodan, et teile meeldis. Ja ma ütleksin ka special thanks Elmo rendile, kellelt me siis selle auto rendida saime. Elektriauto, ehk me saime sõita bussirajal, mis oli rajaselt 10-10. Plus see sõida pärast nii vaikselt, et filmida oli üli mugav. Ja see sõida ka oli mugavalt. Ja üli sujuvalt oli mugavalt. Neil on vist muud erinevad mudelid seal tõenud. Siis see on nagu suhteliselt kuulsed valida ja värki. Nii et shoutout Elmoole, et nad meile sõiduki laadutasid. Absoluutselt. Kui teile meeldis, aga unustage seda likeida, andke minu Instagrami story kommentaaridest teada, kuidas teile meeldis ning näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!